Intayon pasangbayan ti Apo, sarap wenday ti kankanta tayo. Isagot tay di puspuso, kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo, ngagdayaw iti Apo. La la la, la la la, la la la. La la la, la la la, la la. Isagot tay di puspuso, kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo, ngagdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Asa kumamit kan. Kakabsat, adda tayo manen nga natipon-tipon nga agdaydayaw, itinasanton na puso ni Apo Jesus. Iti daytoy nga aldaw, idaton tayo ken kuan ti amin tayo. Agtalag tayo, ti kinamanagayat ken kinamanang nga asina. Pagbabawyan tayo dagiti babak tayo, tapno da panakaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika anay baon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasya na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, agragsak kami, gapo kadagiti mangnibinibi a parabor nga ipapaay ti puso ni Apo Jesus, adungdungwem nga anak mo. Aramidam kadita maikari kami nga aglakam kadagiti agliplip yas a grasya, nga agtaod dito'y nailangitan nga ubog ti kaasi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Siak ni Daniel, nakitak iti dayta rabii, agang angin iti napigsa, manipod iti amin na suli, ket kibkiburen na tirabaw ti taaw. Manipod iti taaw, timpor ti upat amarungsot nga animal. Agdudumada iti langa, kaslaliyon ti umuna ket adapayak naakasla agila. Idi buybuyaek, naparot dagiti payak na, kalpasan na, naipangato iti rabaw ti daga, ket nagtakdyara kasla tao. Naikan iti panunot ti tao, kasla oso ti may kadwa nga animal. Agtaktakder kadagiti kamaudya saka na. Adda tallo a paragpag akagkagaten na. Adda timek a nagkunaken kuana. Sige, agpinek ka nga aglamot iti karne. Baya ti panagbuybuyak, adda sabali nga animal a nakitak. Kasla leopardo ti langana. Adda upat a payak iti bukot na, akasla payak ti tumatayab. Upat ti ulo na, kasla adda pa nakabalin na. Madama pay lang agbuybuyak, idi makitak ti may kapat anarungsot nga animal. Nakabutbuteng, nakalalilaw ken nakapigpigsa. Dadakkel dagiti ngipen na alandok a
karemkem na, kadagiti tiniliw na, sana ing badde-baddek ida. Sana kas kadagiti mununa nga animal. Ada sa nga pulo asara na. Idi buybuyaek dagiti sara na, nagtubo akila at may sabasit asara, iti nagbaitanda. Pinarot na titalo kadagiti sara, asigod nga adda sadyay. Ada mata ti sara, kasla mata ti tao, ket adang iwat na. Agparparamag ken nagpalpalangguad. Bayat ti panagbuybuyak, na isaad dagiti trono, ket nagtugaw ti maysa si bibiyag, iti agnanayon ti maysa kadagiti trono. Napudaw wakas la niebe ti kawes na. Umasping iti kadalusan adilana ti buok na. Gumilgil ayab ti trono na anay saad kadagiti dumardarang apilid. Agay ayos nga apoy ti agapoy ti trono. Rinibribo dagiti agserserbiken kuana. Kalinaksalaksa dagiti adda iti sangwanan na. Nang rugi ti panangukum ket naluktan dagiti libro. Bayat ti panagbuybuyak, manggeg ko pay laeng ti panagparparamag ken panagpalpalangguad ti basit asara. Idikit kitaek, napapatay ti may kapat nga animal, ket naipurwak ti bangkay iti apoy, ket nadadael. Naikat ti panakabalin dagiti daduma na rungsot nga animal, ngem napalubusan da nga agbyag iti ababa at tiyempo. Iti parmatak iti dayta arabii, nakitak ti may sakas la tao. Masasideg kilinikmot dagiti ulep. Imasideg iti si bibiyag iti agnanayon, ket na idatag ken kuana. Inawat na sadyay ti panakabalin, dayaw ken naarya na panagturay, tapno agserbikin kuana dagiti tattao iti amin na nasyon, puli ken pagsasao. Agnanayon to ti panakabalin na, ket didto agpatingga ti pagarian na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Idaydayaw yu ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu kititanok yu ti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo abambantay ken turturod. Kantaan yu iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu kititanok yu ti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin nga agtubo. Kantaan yu iti pagdaydayaw, ken itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu kititanok yu ti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo adanaw ken karayan. Kantaan yu iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu kititanok yu ti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo nga ubog. Kantaan yu ti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu kititanok yu ti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayong ngayu ken parswa iti taaw. Kantaon yu iti pagdaydayaw, ken itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu kititanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo at tumatayab. Kantaon yu iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu kititanok yu ti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin na baka kinatap nga ayop. Kantaon yu iti pagdaydayaw, ken itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu kititanok yu iti agnanayon. Alleluia, alleluia, alleluia. Idiritay ti gloria na, tatay amin na parswa. Langit dagaindag kanta, Alleluia. Ti Apo adda ko mga kada kayo,
Sa kumamet kan. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may pahigan ka o Apo. Sinarita ni Jesus kadagiti adalan na daytoy apangarig. Laglagipen nyo ti kayo nga igos ken dagiti amin akayo. Apaman a makita yo amang rugi ken agparang dagiti uggot da, ammoyo nga agbaliwen ti panawen. Kastamet nga enton makita yo a mapasamak dagitoy, amwen nyo nga asidegan ti pagarian ti Dios. Tandaanan nyo, mapasamak to amin dagitoy, sakbay amatay dagiti amin a tao iti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit ken daga, ngem pulos adinto mapukaw ti saok. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pahigan ka o Kristo. Naimbagarabi itayo amin Apo. Diya bagatan ti kumbento no Malagipyo, adda dua poon kalamansi, amuyok kalamansi, daytay man agkalatkat nga no dengdengam jay bunga na kinapait. Ay dayja ti kalamansi. Adda dua nga poon ti kalamansi, kaya nabunga da, taapaya, no masango mi kadagitoy kakadwak, dagitoy nagango nga sangsangan ababasit, anusan mi nga ikkaten na mi nga kartiben tok-tok kulen mi tapno agwaya no daddo maibagak wagwagen nyo tadagiti nagpuperket nga nagbalayan ti lawalawa kada anyaman nga bulong nga nakasapit agwayada no naposkol unay jay bulong kadda matmatay nga sanga awan serbinan ikkaten nyo pruning kunana dayjay nya pruning ti awag na dayjay tamagango nga min di pagikatan ti no basta sitros no polti nga makasya nga hamikaten aggango daya iso nga dagitay swa no so dalem ti asiw nga hammo nga ikkaten daya ko namatay nga matay di swahan ta sitros nga rod ti swa indunukan pabasulen dan ta aginaw nga naginawan kunada na tayton day ta aswa ta adot swami idi ka nagadumot ti anakan di naginawan da ngam di no kasdi kamin makwangam da kay kaskas tami no dadduman agburas kayo tok ketelin nyo ti kastami no masango mi daldalusan pruning kunana dayjay taapaya tapno nabungbunga tapno agwaya tapno nasaya at ti irwar na kasje mo labiyag tayo masapol nga adda dagitay banbanag nga haantay abagbagkaten haantayo nga isalsalakan tapno laeng makuna nga adda uray no ammo tayo nga haammet a makatulong kada tayo including tao. No hanga makatulong iti personality ti kinasantom day nga tao ti kaya mo nga agsanto no talaga nga madi ipruni hamumet nga kartibon ta tengged na tadi kanto ka mabalod mat ngam kayat na nga sa uwan laka sibili wano daytay kwa kasaritam ang daytay nasaya at ngam ikat mo dijay attachment mo no haan nga maibagay iti katatao mo no haji ijay kaya mo masapol nga ipruning mo hang nga mabalin nga nagmayat mo ti man nakigayam ka tasyak ka talaga mo nga mahilig ang mo makigayam ngam addo dagitay hang nga mabalin nga pagtali na idem nga gayam tapaya uray no kayat agkinayat kayo ngam dayjay adda dagitay kaya mo kan nakayat di kaya mo kan nakay kasla madi pruning uray ti biag tayo hanna magkayat ang mga pagserbian agserbi kalaptaa ngam dayjay attachment mo dagiti banbanag nga hanga mabalin nga bagbagkatem nga ammom nga iso ti routing ti biag mo nga mangpaspasamek ta biag mo ay ka you have to awan mabalin mo tapno aggrow ka as a person tapno agnakem ka as a person tano ipapapilit mo nga isilsel kemom nga madi narigat hanga mabalin hanga agbunga nga nasaya at maapektaran ti bunga naan di say mahan lang nga tao uri dagiti bagbagkaten tayo nga tattao dadtatarurod mo padasem nga bagbagkaten nga mga ikaten na pruning ikaten kita di pa nagserserbim no addarurod iti puso maapektaran di bunga na maapektaran di pa nagserbi, maapektaran ti panakilangan mo.
Iso nga pruning ikat mo laeng wagwagam ta matinag. Ngam no awawit ta mala dadtanton gapapal ka agsaksakit tanag mo agtangtangsit ka agpaspasindayag ka awan lang urd mang panpansina. Kano dagiti ta awawit maapektaran dayjay rumwar a bunga. No daddumahan nga agbunga. Kaya kasla dito ibanghelyo mo, kunana kalaglagi po nyo nga, dagiti igos, kunana. Apaman ang makita yung nga mangruging agparang ti ugot da mo yung agbaliwon di panawon, mga barwanan. Di makanyada ka at the fall niya. Ada pa nagregreg kanya tayo kaawan. Dagita laeng kawayan ka da bulot, ada pa nagregreg nga kanayon. Hantay nga amuday ay, hantay nga mapadasan ti total nga fall. Dagiti laeng dagitay. Nara di mo dagiti nara no daduma kag tinag niya santumot lang mga barwanan kunana dayja dayti pangarig mo ni Apo Hesus kano dayja mo tapno mga barwanan na pinpintas ti ibunga na kada tayo hantay nga mga barwanan no dayja daan nga bulong kairamraman tayo nga awawiten nga rambeng kuma agtinagen kada dayjay sangamet na dayta kalamansi kuma pangarig tayo met no at dadjay nga narikot masayangang kakadagajay routing nga awam met serbi na ala umunta isungrod mo. Haan nga agwaya isugurod nga wagwagem kasjay mo laeng tibiyag tayo uray ti na espirituan. Di same haan lang nga relationship ti tao. Dagitay baggages tayo psychologically. Dagitay awawitan tayo nga unnecessary at dada pa lang nga nakabitin kada tayo no mistake latan by amon. No daduma di mistake tayo ka Allah mano nga tawon nga ilanlan sana tayo. Nga mano nga tawon nga ramramaan na jibiyag tayo. Regrets. Nagkamali tayo ala pagbababaw yan tayo. Adda mo dagitay tattao ngahan nga mabalin nga isilsil itibiyag tayo tahantay nga adda dagitay kaalaan kinhaan kadutdutan kinhaan uray kas ano ti aramidem nga kaya mo nga pagserbyan madia talaga adda takas jay mo kay limit mo dagijay tapno aggrow ka as a person tina espirituan mga panagbiag tayo the same kas jay mo laeng kung kunak ngarod ka tartarigagayan tayo, simbaan sa nga karubaan. Kunana daytoy ka, kunana ni, amunyo nga asidegan ti pagarian ti Diyos. Where is pagarian ti Diyos, Apo? Mayalis akong di tayo pala mauawatan no niya ti bagbaga tayo nga pagarian ti Diyos. Biyag nga awan pagkurangan na, ayan na dayta. Ija ito after life ito'y lubong, ija ito haan. Ti pagarian ti Diyos, dadtoy. Pagbalinam nga rod nga di pamilyam, di kaarubam, pagarian ti Diyos, no at the security, awan ti agbubuteng, ngam ti nakakarkaro, nakapadlak ka, tati kabuteng mo, di kaarubam, di ka mo no nyakin pagarian daytan. No adda kapya, no adda agbasol nga agkamali di ka arubam ka kabailam nga pakawanan makapagsisinnerbi kay latta. Agi innawat kay latta rumimrimbaw ti ayatyo di pamilya ken di ka aruba sakbay di riri nga nagbattitan pagarian ti Dios. No di pa nagkakaaruba sugurod nga sisa ko na tayo. No di pa nagkakaaruba ket adda na iturturong tinasaya at nga panagkararag uray di pamilya uray agkamkamali uray no adda Madina no idra-drive tinasaya at nga panagkararag makuna aday ta nga pamilya nga pagarian ti Dios iji pagtrabahuan uray adda kamali ti dadduma idrive tayo nga pagarian ti Dios sinno ti mga ramid ti pagarian ti Dios si kakinsiak haan tayo mga ibagama nga ti umuna nga mangipasdag ti pagarian ti Dios kadagitay met propeta mga agpaspasyar maidta nga 18:30 kung kunana nga bigat aldaw malim haamet uno ije ko maamo palutan ka adda mo Kristo da ije palutan angam haalangan nga isuda mo ti mangipasdag mo ti pagarian ti Dios nga kung kuna tayo kaalangan nga isuda ti umuna sinno nga rod datayo datay garod nga tao-taot simbaan. Datayo nga rodhang awanin ni Kristo ulit-ulitan tayo. Haanin nga bumaba nga umay mangisuro kanya tayo. Sino umuna nga mangisuro ti pagarian ti Diyos? Datayo.
Ginasayaat nga galad ti ubing, di pamilya, datayo mangisuro. Sino mangisuro? Datayo. Sika. Sadto simot anak kalidliday mga datay mga tao ti simbaan ka datay mo lati aglilinamot kadaag datay mo lati titinno matiliklikудан gayam aw mo gayam matalek kanagsayaat ko maanga no adda pagkamalyan ti daduma kay si aawat tay garod isubli tay nga rod ikantay tinamnama nga haan nga maupupay gaputan nagkamali ngam ti karon nang kuno daytay fault finding mo daytoy aramiden tayon nga daytay agberbirok mo ti ko ti daduma kas ano nga pagarian ni Apo Dios nga rod dayta awam magayam matalek mo in the end kiti ammom ka ikarkarigatan yung nga biyagan ay kawanan Amo kon ano akin pagarian daytan. Amo kon ano sinno ti akin agar-arin no kasta nga dagiti imbes ko mga pagbalinan tay nga kapya nga daragsak na ore adda kamali alalatta. Nung addan to natangtangsit, addan to kayat na sumikat, dumaddadael, pumapapel. Nan nga mabalinti pumapelan, plumastikan. Kababaing kapay. Gapot mo kabalanti mo pumapelan, plumastikan. Allah, pagarian ti Diyos garon. Kadi di nga ti tartarigagayan tayo. Ken, kunatay, ayan na ti pagarian ti Diyos datoy. Ije pamilya, ije sisa. Sinot mga ramid si kakinsyak. Kaano nga aramid? Nabayag ko man Domingo laeng, wano Christmas laeng, wano simana laeng. Iti inaldaw-aldaw. Dito mariri na daw ko malatamot ang ikarkarigatam latamot at agbiag nga mangpaluntag. Ikarkarigatam lat ako mati agserbi. Ang puso ni Apo Jesus nagpakumbaba. Hanggar nga agpada di jay spirituality, good spirituality kintangsit. Tani Kristo nga surusurutan tayo ka napakumbaba ka kas ano nga mapagpadam di jay adda ba tangtangsit na kin di jay puso ni Apo Jesus nga nakapakumbaba. Hamo gord mapagpada di jay. Hamo mapagpada ti puso ni Apo Jesus ti managing bubukod nga tao kin di jay puso ni Apo Jesus nga nagayat inted na amin. Hamo mapagpada di jay. Hanga pulos nga agjive di jay. Po ibagam nga mamati ka kini Apo Jesus ka adamot daytay man naging bubukod nga rinam. Jak amo. Narigat nga manarigat nga ma-reconcile ang kas ti pagbalinan na. Datta ko na ay makita laglagi pa nyo dadtan ti pagarian ti Dios. Ala ulitin tayo dalusam. Padasem nga kirkiran, wagwagem ibatim dagiti unnecessary hanga makatulong ti growth mo nga tao, hanga makatulong ti panagmature ti na espirituan a panagbiag mo. No maaramid data tumulong ka nga agbunga. Diyay. Tapno na saysaya at ti bunga na kunatayo man idinaminsanen. Talugading galad nya naganan. Parable of the talents. Haan nga awan serserbi na dayta a talent, dayta nga talugading no haan nga agbungbunga. Kas ano nga pagbunga saka lagamin makapagbunga no wagwagem tokkolem ikatem dagiti haan nga importante na maikadwa inkarina ti pagarian ti Diyosen sa dinno. Ije unag ti balay. Ije kay sisa. Hanga mabalin nga ibagamon nga awan bibibiyang ko kanyayon ta mapanak tumot ijayan hanga kasya. Community. Sino mga ramid? Ikaw na ako na ulitin tayo. Sino ekspektaran tayo? Da kayo Siya Da tayo No da pagkamtudan, bumawi tayo lata. Kaano? Nabayag ko man Nagmayat ko man. Ngam no mariri nampay lang nga awampay. Ngala we pray. Agkararag tayo. Iraman tayo ti kararag tayo. No adupay tayo nga makari na ti pagarian na po Diyos no hantay pala maararamid. Isugorod nga umay tayo agdaydayaw. Tadagidya kamtod. Dagidya kurang ti panagserserbi tayo. Supo-supan na. Ngam tayo kunakon. Adorasyon tupay. Number 1 ko mga pagguyudan tayo tipigsakin laing tayo nga agserbi ka di mo mapanpansin.
Mabali na mga agadoran nga si Siak at adda mo adoration chapel ngam DJ nga rod iyar arungaeng. Kasano nga rod nga agbunga no awam mati hugutem. No awam mati kunnutem ko mga danom di fireman awam mati pugsuna kasano nga rod nga iwaras tay ni Apo Jesus no awam mati ipay kunnuten tay king kuano awam mati susupen tay king kasano nga iwaras tay nga rod isuna no awam met di tay met ikaskaso no adda isuna. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa Misa, idatun mi ken ka. Denggem kadapu araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idatun mi ken ka. Denggem kadapu araraw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsatap no tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awatan ako madagiti adaton kadagiti imam. Ken may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kasta matapagimbagan tayo ken ti kadagupan pinasantuan na iglesia. Apo kita emkad ti mangnibinibi nga ayat ti puso ti dongdongwem nga anak mo tapno makaayayo ken kaday ti daton mi ket agserbi pay amang sopapak kadagiti basbasol mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa ko mamay Itag-ayo dagita puspuso yo. adada na sa tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbe. Pudno unay may ikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santon nga Ama man nakabalin gadag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo idi asibabayog iti cross kinayat na nga inyawat na ti biag na ama ipaay kada kami. Takas taunay ti panangay ayat na kada kami. Ket itay naluktan ti bakrang nan pinagpuswak na ti danom kendara ket isot pagubbugan dagiti sakramento ti iglesia ket iti daytoy naluktan a puso na awisen ti nangisalakan dagiti amin at tattao tapno agsakduda si raragsak iti daytoy di maatyanan nga ubbog ti pannakaisalakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti amin asa santos ken angheles nga agdaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, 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 iti Apo, a Diyos dagiti amin na marswa, di langit ken dagan agduda, iti pagkaydayawam, Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay,
kaangatwan. Pudno na Apo, abiig ka akin na santo, kat sika ti gubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon na tulag. Iso a maibuyat to a may paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen di krus mo kinin ka panagungar, inakamin salakan sika nanubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tay mpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parairayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Domtayng kumati pagaryam, matungpal kumatinakim mo, diridaga kas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ditoy, tinanen mi, ti patinayo ngaldaw. Pakawanam dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kadakan. Dinakamet baybayan, mamandugot ti sulisog, salakan na kampet. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon na din tuag sarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya, ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol miti mingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Hasta kumamet. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya.
Kordero ti Diyos, sa may kat karitibas basol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat karitibas basol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat karitibas basol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero, ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagaasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbagton. Pagikendara di Kristo asalakan hinggang mawaten asang kagimungan sabay kumang tayo di daytoy panangan ingkang magunod kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo nasudi, inda ton, daraken bagi isungarun hingga mawaten bigsayan ken talingengen pagigendara ni Kristo asalakan hingga mawaten asang kagimungan sabay kumang tayo di daytoy panangan hinggang magunod kapyat sa ngalubungan. Kumararag tayo.
Apo ipaayom mo ka di tapon wen nakam ti ayat daytoy sakramento nga inawat mi. Degdegan na kumatipan na kikaysami ken Kristo, ket tulungan na kami amang bigbig nga adda ni Kristo iti padami a tao. Gapo ken Apo Mayso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agparintumeng tayo. O Salutaris hostia, que celi bandis ostium, bella hostilia, darobor fer auxilium, unitrinoque Domino, si sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen.
Tantum ergo sacramento veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui prestet fides supplementum sensum defectui genitori gelitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwa na tinailangitan na tinapay, nadaken kwa na ti amin na naimasananam, kumararag tayo. O Diyos nga iti nakakaskas daw a sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawatin mi ken kaapo, nga ipayim mo kadakam iti panagdaydayaw mi kadagiti na santo na misteryo ti bagi ken daram, tapno maikari kami akan kanayon iti bunga ti panubmot mo kadakami, sikang agbiag ken agari a Diyos, agraman ti Ama ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan tinggana. Amen. Ni Apo Diyos, Madaydayaw ni Apo Diyos. madaydayaw tinasantuan anagan na, Madaydayaw tinasantuan anagan. madaydayaw ni Kristo na paypayso a Diyos kat napaypayso met a tao. Madaydayaw ni Kristo na paypayso a Diyos ken napaypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinasantuan a puso na. Madaydayaw tinasantuan na puso na. Madaydayaw tinapateg-unay adara na. Madaydayaw tinapateg unay adaran. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento ti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinasantuan ken ti dinamulitan apan nakabukel na.
Madaydayaw tinasantuan kanti di namulitan na panakabukay na. Madaydayaw tinagloryaan na panakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinaglorya na panakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Virhen ken ina. Madaydayaw tinagan ni Maria Virhen kinina. Madaydayaw ni San Jose anatipel unay nga esposo na. Madaydayaw ni San Jose anatepel unay nga esposo. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. Sakramento na sanduan, hostya na Diyosan, dayaw ken panagyaman, ken kadiag sarday, ken kadiag sarday. O sakramento na santuan, hostya na Diyosan, dayaw ken panagyaman, ken kadiag sarday, ken kadiag sarday. Announcement apo dagiti acolyte mapanggay to maki-join ti meeting ken prayer adoration ijay Santa Cruz into Norabi Inubigat kalpasan ti anticipated mass agagather amin nga kaadwan na acolyte ken dagiti adorasyon nocturne na Pilipina ijay apo kat at orientation nyo ken napateg para kanyayo daytoy ti apo adda kumakada kayo. Kasa kumamet. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen din na santon amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. PPC meeting pay gayam ni bigat Apo. O inami ama nga asi, sipud ka nga datin nami, denggem dagito'y gararami, ibabaet na kam kadi. O inami nga instrumento, o ina ti manlubot nga apo, awatem dagito'y asabot, simbaan miyanano mo. Sabsabong anak pa'y dumaabanglo, babaeng ti grasyam, nagrusing nagtubo. Rosas asinyal iayat mo, isot binitbit ni Juan Diego. Ladawam maray maldidilman, o naindaglan ngaina, sikat iladawan di parokya, agyaman gabingen ka. Ladawam manay maldidilman, o naindaglan nga ina,
Sika tila dawan ti parukya.